Buenos días, buenas tardes o buenas noches, según sea la hora en que tú estás viendo este video. Bienvenido a nuestro espacio virtual con Miss Ada. Comencemos, pero no sin antes recordarles que no estamos encerrados. Nos estamos preparando para un cielo nuevo y una tierra nueva. Hoy tenemos de invitada a una consonante que trabajamos en el video anterior. ¿Alguien me puede decir cómo se llama esa consonante? Muy bien, la consonante P la tenemos acá. Vamos a recordar el trazo de nuestra consonante. Bajo, subo, hago la cabecita. Bajo, subo y hago la cabecita. Nuestra amiga P se fue de paseo y se fue de paseo con 5 amigas llamadas las vocales, que ya ustedes conocen. Pero con cada una de ellas formó un nuevo sonido que hoy vamos a aprender a través de la canción. Soy la P, soy la P, acompañada de las vocales, sueno así, con la A, suena pa, con la E, suena P, con la I, suena pi, con la O, suena po, con la U, suena pu, pu, pu. ¿Les gustó la canción? Me alegra porque ahora la van a entonar conmigo. Comencemos. Soy la P, soy la P, acompañada de las vocales, sueno así, con la A, suena pa, con la E, suena P, con la I, suena pi, con la O, suena po, con la U, suena pu, pu, pu. Excelente, me alegro que hayas cantado conmigo. Ahora miremos, ya se saben los sonidos, ahora miremos de qué manera formamos palabras. ¿Qué pasa si Miss Ada toma el sonido pa con el sonido pi? Vamos a construir. Leamos. Pa, pi. Una vez más. Pa, pi. ¿Qué palabra formó Miss Ada? Excelente, la palabra papi. Muy bien. Ya saben que al unir sonidos estamos formando palabras. Ahora Miss Ada les va a mostrar unos rótulos y vamos a leer cada una de las palabras que allí se encuentran. Leamos. Pi, pa. Una vez más. Pi, pa. Lo estás haciendo muy bien. Esta es una palabra corta. Pi, o. Una vez más. Pi, o. Excelente. Papá. Papá. Bien. Pepe. Pepe. Lo estás haciendo muy bien. Papi. Papi. Ya sabes leer. Pero ¿qué pasa si combinamos los sonidos de la P con los sonidos de la M? Miremos a ver. Puma. ¿Qué dice? Excelente. Puma. Muy bien. Y la última palabra, mapa. Otra vez. Mapa. Niños, ya saben leer. Los felicito. Ahora los invito a que en su casa realicen unos rótulos como los que hizo Miss Ada, formando palabras, y los vas a meter en una cajita que yo tengo aquí. Ustedes van a conseguir su caja de zapatos, la van a decorar bien hermosa y una vez decorada, guardan sus rótulos. Y con mamá y papá van a jugar a ver
quién lee más palabras. Yo estoy seguro que tú ganarás. Pero con cada una volvió